Mang in hawh ai te na sang ni. Pasian hi. Tuni a i sim ding lesson lina hi. Lesson lina hi na, a thu pen hun guk pianna le hun cih khat hi. Tua hun nunung le guk pianna bang kisai hiam, ei tawh bang kisai hiam? Tuin sanga ei la zakte, no, ci mahmah maw. Sima, keima gillam cin a ci. Di siam penpen nih om ai ve kei, kei tangval lai maw, tangval lai gillam cin le Kam Mung ci. Kam Mung pen Pum Mang ta, ei lo, sorry. Mang Tung ta hi. Gillam cin ci pen tua neu ma ta in phat khom nei te ta pa hi. Guitar, teni mama te siam te. Teni tua hun laitak, lawmtak ki. Tua hun laitak te radio sungah la ngai in khatvei a ngaih lian radio in khatvei bek sa ci le. Tua a ngaih lian pen khat in a la lian lian pau khat in a khawtna ngai in tua ahi kiseh sa te. Tua gillam cin. Hawk in, Tedim ah kiko ziah le kiko ciaicia in, hoih mahmah maw, ei lak ah zong la siam nei i manin lungdam mahmah hang ei. I vekpi a i pan theih ding lungdam mahmah maw. In tuni a i lesson sin nadingah, i suhdawng a tuamtuam om ci ni maw. I vei dan a hiang i gen pen lawng khat Jesu lawng khat a gen in a hiang suhdawng a tuamtuam om ci ni. I kikup ma in ah, na kihong un ah ken pianna khat hong nei ni. Ka nuntaknate hong bawl hong piangsak Topa aw, tuni-in cinglopi muk le ngaihsutnate ka cing het kei uh hi. Ahi hang Pa Pasian, nangman hong makaih inla, bang hong telsak nuam na hiam cih hong telsiamsak in. Gupkhiatna le hun nunung tawh kisai thulu hi a, Pa Pasian hong itna, Tapa Jesu hong itna, Kha Siangtho hong itna, gupkhiatna kitel siset maw? A tawntung nuntak, a tawntung gospel a cih banga thupi thei mahmah in ka kam ka muk uh cing lo Topa, nong hehpihna tawh ka hih theih bang kikum ding hi ung. Na Kha Siangtho hong makaih inla, nangma sungah kilamthakna ka neih nading uh ka hun uh nawngkai het lo a, nangman nong gualzawhpih ding Topa Jesu min tawh kong ngen Pa Pasian aw. Amen. Gupkhiatna le hun nunung cih tawh kisai in en le hang i thupi sa in, a takin i kam in cin khol lo thupi mahmah. Pasian hong itna i lesson en leu cin nong ne en tek ding na hi teh, guideline a in kikum ni maw, no zong gen ding a om leh hong gen un la, khut hong lam un la, ka phawk kei khak leh maw, thu ka gen teh kizom suak leh i thugen ta la la sai khong kipiak teh sawl kha lo in pai suak pah pai teh no gen nop khat peuh, don nop khat peuh, comment nop khat peuh na nei uh leh zong na khut hong lam un la thei suak. In tua hun nunung le hotkhiatna le hun nunung cih tawh kisai a i sin ding pen, i guah teh Pa Pasian hong itna ci ngem ngam mai le. Tua teh Tapa Jesu hong itna, Kha Siangtho hong itna, i kam cing lo mah, i ngaihsutna cing te, i bang haksa, bang cia thupi sa. Tua khit teh assurance of salvation, gupkhiatna kitel siset ci mawk pen. Tua tek teh everlasting gospel ci, a tawntung lungdamna thu tua teh. A aw le a om hi aw, i la sia maw. Kai le a masa pen in ah, i kikup ding ah, a tangpi thu in Pa Pasian hong itna tawh kisai in Tua tengin bang ai tam huai a gen nop mate. Tui kam peuh zel le kilawm na khat peuh zel sa kilawm na. Pa Pasian hong itna tawh kisai in bang gen nuam ai tam. Tua bang ka et teh i, ya, tu cing hong lam ah bai kite hi. Lo ziau ziau i kam ne sa lu. Mi tampi tak ka dawn hi na hi. A pau te a kam keu ba ba. Pa Pasian hong itna tawh kisai en masa sin le hang. Bang gen ding hiam? Minam dangte ci ni maw, biakna dangte, Khristian ahi lote i a Pasian uh le ei Pasian a kilamdanna i hi ci et pakin na muh uh bang om? Gentehna, Buddha-te Pasian, Buddhist-te Pasian, Gautama, Nyesophia ci maw, a tangthu le Hindu-te Pasian khawng le ei Pasian a kilamdanna i theih bang teng om ding guai? Amau Pasian kong kik lo. He, hoih mahmah maw. Amau upna zong Pasian, a Pasian in, a Pasian in thokik ding cih bang upna nei lo mate. Tua ciang bang om lai guai? Pasian in bel a kilamdanna, amau makaite in a tua amau i gamtat dan ding koici banga suak ding cih kim bekin amau sepna in a a umte tungah bangmah effect lo ci ding hiam, sepsak lo. Ahi zongin ah ei Khristian nuntakna le lo ciang Jesu in hong hilh bek tham lo in ah amah in ah hong sepsak in, tua hong sepsakna hangin ah eite in ah bang bang hong ngah thei. Hong pianna tua khit ciangin ah, mihing lamte tungah hong sihna tua khit ciangin ah, hong thawhkikna tua khit ciang vantungah hong sepsaknate hang bek a eite pen suahtakna ngah hi napi in, tuate in, tua teng bek tawh i khin lian lo, sepna pa kilkel lo i sam lo in ah Pasian na hoihte la in ah, tua bang i om a, a hoih khempeuh deih a i om tohte bang ci pan tuni-te le ei kipawl in ah hong panpihna Satan kiang pan in ah bang ci hong hem kiang ci a mate. Lungdam mahmah ei. A Pasian mun thokik lo. Ei a i Pasian thokik. Pa Pasian hong itna ah i kikup a, i Pasian thokik ci. A thokik, Pa Pasian thokik ngei maw le? A thokik kua? Jesu. Ken ka muh dan ah hih i lesson buppi, wow. Pa Pasian hong itna i kup nadingah kua thu hong gen hiam cih thupi sa kei. Topa Jesu kammal a gen zawh hang a nenna sungah no Lai Siangtho simsim in a tua ka kei thu i ve lo a cih man mahmah mate. Tua leh tho a Pasian a thokik. Thokik ci lo, ei a thokik. Tua leh milim bia dangte i a dang a ciat om lai na guan. Amau Pasian updan pen bangci dan ei? Pasian a neih uh hang a Pasian uh amau updan ah bangci ei? Thokik lo, tua ciang a Pasian uh na gum ci ngei lo, ai na. A Pasian uh hon ci ngei lo, ai hang ei i Pasian in hong hon ci in a hong tan, hong honkhia. Ngaihsun o, hih Pa Pasian tungtang tawh kisai in midangte tawh i kibat loh dan i cina, mate, i hamphat dan, i up dan. Khatna, i Pasian thokik in, hingkik in, tuate i Pasian in hong tan, hong gum, hong honkhia. Tua leh Topa Jesu in ah nungzuite amah leitungah hong om laitakah a nungzuite kiangah thu gengen, thu gengen in ah, tua leh i a nungzuite khat in Pa Pasian hong lak in ci hiau maw kei ve Philip in. Tua Pa Pasian hong lak leteh ka lungkim inteh citeh Topa Jesu in bang ci dawn ai guai? Tua zong thupi sa ka hi. Bang ci e, i za uh hia? Kei tawh om khawm le lua, a dang, bang ci a, pam lak in ci ci lai na hiam, ci dan na lo. Lamdang mah te. Hei, bang ci a, tu dan dei, kei tawh kithuahthuah. Bang ci a pam lak in ci mawk na hiam? Bang zom lai, kei hong mu mi in. Pa mu hi ci mawk ai ve. Ngaihsun aw, mihing hihna tawh telhak i sa na guai. Mihing hihna tawh telhak pian ai ve. Tuate a tel a tai a theih nading pen ei, i theihna Topa in limit pian i cina. En hi takah dena i gen khatna Pa thu gen hi ve. Pa Pasian thu i genna, milim bia dangte a Pasian uh tho lo. Milim bia dangte a, midangte a Khristian Pasian ahi lo te in hon lo, gum lo, tan lo. Ei a kibang pian, a hiam i sinna Pa Pasian thu ahi. Tate a nungzui, a Topa Jesu a nungzuite kiangah, ei, kei hong mu mi in Pa mu hi, ci maw? Philip deih pen Pa a mu nuam ei ve. Pa Pasian a mu nuam ei ve. Kei hong mu mi in Pa mu hi, ci maw? A phi Philip in a kisa dei guai. Ei hi leng zong i lunggim lel dia. Bang a cihna hi ai ding. Mate. I sin Pa thu ahi, Pa Pasian thu ahi. Bang a cih nopna hi ci-in na ngaihsun ua guai. Kum za tampi sung, kum za tampi sung pen mawhna le i ngaihsut khawm idea te leitung bek tham lo na hi pawlpi mahmah a kitel tuam mite zong muk cikin tua khuamial lakkhiat nadingin a, tansat nadingin a Topa Jesu paina Satan penna pen a pian. Lungdam mahmah ei. Tun i theih nop pen kong dot, kong dawng nai lo a ngaihsun ka hi. A phi hi cih bang om lo. Na gen khempeuh a phi hi ding te bang that i san dan i dong hi te maw. Tun kong dot pen bang ahi. Topa Jesu in Philip kiangah kei hong mu mi in Pa mu hi a cih pen ngaihsun to lai a cin nang kiang kei kiang hong ci ding tuat leng bang deih hi i ci hiam cih thu ahi ve. Tate no na sana khat peuhpeuh gen ding a khial om lo e. Khial i sana bang lai khial leng i mai zong a ciang aw. A khial om ding, a man om dingte i dot pen nuam lo. Tua a khial om lo, na san dan ahi ve kong dot. Tun kei hong ka san dan ahi ve, hi maw hi lo, bang hang hiam cih leh hih Pa Pasian nuntak, the nature of the Father, mate. Pa Pasian hihna, mihing tel lo tampi tak om. Jesu nuntakna hong i tel lo tampi tak om. Ahi hang, i tel dingah hong deih, hong sianpiahna ah Topa Jesu in i kikum pen Pa thu ahi ve. Pa bang hang hong mu ding, hong ngen mawh ding hiam, tutan vekpi thu a. Kei hong mu mi in Pa mu hi a cih in no bang ci san tua, tua mi dong kai. Ka san lai lo e uai. Da le, nang koi ci sa, hi lo. Jesu kiangah nang, Topa, Pa hong lak ve, na cih teh. Bang dia nang, kei tu dong om khawm na pia. Bang hang a, Pa hong lak in ci mawh na ia. Kei hong mute maw, Pa hong mu ahi ve. Hong ci mehmeh. Ei dotna pen Pa hong lak in ci ahi ve. Tua pen nang bang hong ci nuam hi ci ding ahi ve aw. Sutawng. Ken hiah kei in dawn nak bawm, kei in muh dan le a Lai Siangtho ah, i lesson in ah, midangte in ah a gen ciang va la, Lai Siangtho i a Pa le, Pasian le Lai Siangtho khat a Pa kibang lo a, kilamdang a, tua kibang. Tua khit teh Philip kiangah zong zong Israel mite in Pa Pasian an cih khat pen, Pa khat pen bel a bang ci dia, um hi cih pen hih tungtawn a kei tel dan a mu hi. Tua Pa mah pen Topa Jesu ahihna amau ahi, Israel ten a kumpa cia Pasian cia a muan mahmah pa uh pen ama ahihna pen a theihna a muh zo thupi sa a gen in kei bang i hih a Lai Siangtho sung dong, i lesson sung dong a tua dan mu. Lungdam mahmah ei, lungdam mahmah ei. A dangte ne, a dangte na up dan, i san dan ne, i hih the nature of Christ khong le hih Pasian vai piak i mihing theih loh ding tampi tak om lel e. Ci ni maw? A hang tua kong dot pen nang na san dan. Jesu dongin Pa lakin ci mikmekin, Pa bang hang dong ni e, kei hong mute in Pa mu hi, a cih pen nang dingin kituah hi cin, bang a cihna hi ding hiam, tua hi bel kong dong. Tua hi bel kong dong. Na le kei a kibang lo lel thei e. A hang ama lawm lo e, na ci na uh a. Tua hi Pa thu tawh kisai dong i ciang a gen nuam lo maw, gen a dangten gen nuam si maw le. Tua tawh kisai tungah khat in gen na tawh pen hih UPC lam te maw. Tua teng pen hih kei na mu ciang a Pa mu hi ci ciang a amau tua tungtawn a Topa pen om lo na. Jesu pen khat bek hi maw. Ciang amau Topa um lo na Jesu la um hi maw. Na yang kei mu dan pen pum khat hi maw, kikhen thei lo. Lungdam mahmah hi ve, tua hi ve, ama muh dan, mi muh dan khat hi ve, tua kammal a tate, a ta ka, Pa Pasian om lo. Tapa, Kha Siangtho Pasian om lo. Jesu Pasian ahi ve, cih tun ahi ve, tua hi ve i deih maw. A dang tampi om lah ding e, tua pen a phi man bek, tua bek man hi lo e. Na san dan kidong hi ve. Bang hong ci nuam, Jesu in Pa hong lakin ci kei ve. Kei mute in maw Pa mu hi. Cih mawk pen bang a ci nuam hiam? I san dan a thupi a man ding e. En, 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 en. Ka pa, na pa mu nuam si le. Ka pa na mu nuam kei ka. A mu le pa mu hi. Ka cih theihna bang ka cih le tua ci ding ka hiam? I lak dan e. I gen lo bia ban pai ni. Ina. Hi taka a takin. Nina in i thupat ciangin Zawang a nen ma sungah, Lai Siangtho sungah maw, kei thu bek hi. Lai Siangtho bupi maw, kei thu bek hi. A taktak a tua UPC te i sandan zong extreme veve ahi ve, en Seven Day te i upna maw. En zong tel lo, amau zong tel lo, ahih hang Lai Siangtho sungah i muh zah tawh kisai-in amau ah Jesu bek Pasian Pa om lo ta, Kha Siangtho om lo ci leh zong a buaina ding uh na tam lel ahih ciangin tua manin en tuate khempeuh a va kitel lo hi loin kitel mahmah in tuate hih pen tua hi zaw ding hi ci-a Seven Day te upna gui khat i neih pen i doctrine kici maw. In tua bang a um teng a kithuah hi ve. I upna a kituah khol kei leh zong kituak lo dingin mun tuam a biakna tuam a, a tuam a kipai zel e na ci na uh a. Tua ciang Seven Day Adventist te i upna dan ah hih mun takin Jesu bek Pasian hi a cihna hi tuan lo thamtham hi. In a hang hih leitungah i sin thu khempeuh Jesu thu hi. Hih Lai Siangtho pen plan of redemption bek ahi ve. Vantung thu i tel nang hi lo. A thukim hia? Pasian nuntak dan hong i tel nang hi lo. Hih Lai Siangtho i sim pen nang le kei in leitung pana nuntak tawntungna i ngah theih nang lampi bek hi in Pasian Pa, Pasian tangthu i tel nading hi lo hi ci a ma. Tua khat, tua hi leh a nihna. Tapa Pasian. Thupi mate, doctrine golpi ahi ve taktak a, hiah i kikup ziau ko hang. A doctrine a golpi, Pa Pasian bek i dong, a hun bia a cing lo lo ni, i kam mi mu ke a cing lo e. Tun, a nihna. Tapa Pasian. A tong a gen ding ina. Tapa Pasian tungtang ah bang teng i phawk a. Tapa Pasian i cih pen Topa Jesu maw. Topa Jesu i nuntak dan i phawk teng kikum sin ni. Topa Jesu Pasian taktak hi. Mihing taktak zong hi. Za a za Pasian, za a za mihing. Tua koi ci suak ding en. Mihing pilna tawh kisuk thei lo. Upna tawh i sang hi ziau. Upna tawh en i sang. Tua bang a um lote a mun danga biakpiak a neih kul. Ngate, aina, tua banga a um lo pianpian, Pa gol zaw deuh in, Tapa neu zaw deuh in, Kha Siangtho neu zaw deuh in, en ve, Tapa in, ka Pa kei sang lian zaw hi a ci ve, Lai Siangtho sungah, a ci zong om lel e. A hiang, Seventh Day Adventist te i upna, tua bel, tel mah, dena, i theih dingah, tua ka Pa kei sangin lian zaw hi a cih pen koi pan kimu? Lai Siangtho sungah, Lai Siangtho in bang hong hilh, upna i ngah nang bek hi in Pasian nature hong hilhna hi lo. Maw, i thukimna guai. Tuate, i theih loh tampi om in ah, upna tawh i san ding honpi khat om ahi ve. Tua upna tawh i san ding honpi khat teng pen a kituak teng a kikhawm khawm ahi ve. Kikhawm khawm. A kituak lote a tuam a kikhawm uh ahi ve. Tua ciangin tua pen a tuam te lakah en le hang. Hehzia sungah hih lai-ah tawm, hua lai-ah tawm, saikak dildial in cih pen a saikak kha lo i om le ei sum ding cih thu maw. Tun Tapa thu gen ni. Tapa thu ah i lesson sungah Topa Jesu tangthu pen en le hang. Pasian taktak, mihing taktak. Tua khat. A nihna, hong suak, mihing banga hong suak mawk ahi ve, Johan a lian 1, a neu 14 ah maw, mihing banga hong suak in, amah Pasian in lo, mihing banga hong nungta. Mary sungah hong suak zen ahi ve. Mihingte a ding i tel thei loh tampi tak. Hong suak bek loin, hong si lai, nang le kei a ding hong si lai. Si bek loin, kivui in thokik. A thokik te koi pai? Vantungah Pasian hihna nei kik to. Tua ciangin tun koi ah thukhenna nei, i siangtho bel mun sungah om. Tuate, tua teng bek tawh man ding maw? Siangtho bel mun sungah bang hi, nang le kei mawhna i thumte Kha Siangtho Pasian in puak in, Tapa Pasian in, aw, Pa aw, ka si pha ling ci-in, Pa Pasian kiang ngen in, a maite ama tungah tu in, ei mawhna nei lo kisuak. Tua pen tu laitak a sep. Tua tak bek hi loin bang ci lai? Tapa i nature maw, Jesu i nature hong pai khia dingin bang hi ding? Hong dam kha pai ve. Johan masa, Johan a lian 14, a neu 1 pan 3 ah, kong pai kik dingin a um teng hong la ding. Hi zen ahi ve. A taktak a Tapa, Topa Jesu bang Pasian a nei khat bek om lo ve. Milim bete lak ahi zong, bang lak ahi zong maw. In a hiang i hamphat dan Tapa i nature pen, in aman ei hong it in, hong it ahi ve. Ngaihsun sun in guai. Leikhate i bawl hi lo ci ni maw? Kei ngaihsut dan khat bangmah hi. Leikha ka bawl hi lo ahi ve. A hiang leikha bang va nungta ding hi leng, na kut baih teng kihtak tampi tak mate, mi si kilau ding hat lo lai, om teng ka lai. Ngaihsun leng, Topa Jesu pen nasia hong itna kigen thei kei e. I ngaihsut teng khempeuh sang a lianzaw a hong itna i telsiam nading i ngaihsut ding. Kei bang mihing hi, a leikha ka bawl hi lo, leikha suak dingin a leikhate va kum dingin, Tua hi takte tua takte kei mihing suak king cih pen hi ding hi leh ka ut loh dan ding maw. Ahi hang Topa Jesu in a bawl, ei a i bawl heu lai. Aman hong bawl in ei a ding a, ei bang lian a hong nungta ngaihsun aw. I lungdam theih ding thupi. Topa nuam si i cih theih ding thupi. I cih theih mi hampha i ve. Kha Siangtho in hong muh loh, hong hilh loh in zong ci thei khol lo i ve. Topa nuam si tua mana, himah lamdang pen sa cih la khong dena, a kisa late khong thupi mahmah. A phuakte piangthak taktak in amau gupna thu na na tel taktak cianga hong phuakte uh maw. Kilamdang pian i sakte. Tentena a lui mahmah bang. I mawhna le i dahna teng a pua ding Jesu i lawm ci diahdiah na. Limtakin lui thei vet lo, limtakin na vuakin sa le cin. Lui dek lo. Hong khoih kikkik, hong khoih kikkik. Tua late in inspire song hin nang le kei i sakte maw. I lungsim hong khoih dah a tua. Sepselep cia lamna late tawh kibang lo maw kai. Hong koihna mun khat, hong tutna mun khat om maw kai. Tua cianga tua pen i puna om lai bang, music a hoih a hoih lo kidong nen kei zong music men maina la kai cianga. In siaten phiphi ai ve, a phiphi a hite a hoih, hite a hoih lo cih bang gen hang mahmah. A hang ong cihna uh a khial het lo kha. Tua mah bangin na sak teh na lungsim koi ah ong tun hiam, na lungsim koi lam ong tun hiam, tua tungtawnin na khensat ding hi ong cih teh. Wow, music hite hoih, hite hoih lo. Nang a ding hite hoih kha thei, nang a ding hite hoih lo kha thei cih dan hi. Tua mana i lungsim late in i lungsim ong koi lam ong tun hiam cih maw. Hin hih Topa Jesu i nuntakna hong itna i tel mahmah theih nading khat peuhpeuh ahih leh ken a hoih a ci. Gentehna tunte bang leikha tawh kei genteh Noah tampi tak om ding e, amah Pasian ngeina lian mah si na cih theih nading uh tampi om ding e, i gen theih loh, i muk in gen theih loh, i kam in a cin loh tampi tak om ding e, i cihna. Tua ciangin tapa tangthu ah en lehang, hong itna pen amah mi Pasian takpi mihing a hong suak in, hong suak in, hong nungta in, haksa genthei pia hong nungta in, mihingte thuak ngei het loh ding zeetnate a thuak ahi ve. Bangci zen hiam cih leh Topa Jesu thuak zeetna, Topa Jesu thuak khak loh zeetna i thuak ding om lo hi ci zen ahi ve. Tua ciangin hih takah thupi maw in a thupi mahmah khat a diakdiakin Philippi a lian 2 a neu 5 pan 8 a Lai Siangtho ken hong sim la ling in. Note in Khrih Jesu lungsim bang na nei un. Amah Pasian pian nei a taktak hi napi in Pasian tawh a kikim a om ding kheng lah loin letcip ding ngaihsun peuhmah loin bangmah kihisak loin a nasem pian ngei tektek hong nei a mihing tawh hong kibang suk hi. Mihing mel taktak hong pua a, amah le amah kiniamkhiatin singlamteh tungah a sih dongin thu mang ta zen hi. Deih mahmah kai. Sih ding ut hi ci maw. Eno, nang le kei a huai. I sih dongin thu i mang hi a. Na siam te. A sih dongin thu mang. Topa Jesu in hong ci pai ve. Ti dih tai hong ti sa sawng lo. Na sih dongin thuak ko tua i nuntakna lukhung pen ing ci ai ve. I thuak ding pen i sih dong lel ding ai ve. I sih masiah thumang ding ong deih ai ve. Ngaihsutna tawh mihing ngaihsutna tawh baih lo mate. Pasian in hong ompih leh Pasian in a hih theih loh khat bek om lo maw. Tate Tua mana Paul uh, piangthak Paul uh in a kammal hoih mahmah hi ve. Ei teng sang piangthak Paul uh in tel zaw mate. Bang zahta kammal zang zen hiam? Rom a lian 8 a neu 38, 39 en a maw. Thupi sa mahmah kai ve. In, hi takah, a hangin sihna le hinna ahi zongin, vansawltakte le dawite ahi zongin, tuhun le tunung ciang ahi zongin, vanglian kuampeuh ahi zongin, a thuk le a sanna ahi zongin, a kipiangsaknate khat beek in i Topa Jesu sungah a om Pasian hong itna panin hong khen zo het kenteh. Nang le kei i cih ding kul veve ding. I cihna i teel ding om den ding a, koi zaw teel ding? Pasian a i teel ding le i sih ngam ding ong tal. Paul in tel lo a maite bangmah Jesu ong khenkhia ding ka teel ding khat bek hi lo. Kumpite thah zong lau keng, migilote thah zong lau keng, gilkial a si zong lau keng a ci ahi ve. Tua a le ka maw. Bangmah bangmah leitungah haksatna a kicite patau keng, Jesu tawh ong khen zo kenteh. Topa Jesu nuntakna a theih taktak Topa Paul in hih bang kammal a. Ka teng ci ni, a dang a gen om om le zong na gen om lai vai. Kha Siangtho. Kha Siangtho thu gen le. Kha Siangtho pen ei Seven Day te in ei ukna bangci uk i hiam? Midang pawlkhat in a pum nei lo dan a uk a ci na uh a. Hei, Kha Siangtho cih pen a pum nei lo. En le hang, sikha dan a tuat i ve. Sikha pen pum nei lo. Mate. Topa Jesu i a thawhkik teh a nungzuite kiangah a kilah ciang kongkhak khak uh in, a kongkhak khak laitak un a laizang ah om in, ei, nopna na ngah ta un ci maw? Pa, sikha in deuh. Kong la kihong lo, koi pan hong lut ai dam hong kithei lo. Ngaihsun sin ni. Kha Siangtho in pum nei a nei lo. Kuaman tel kei a, mu kei a. A hang, Lai Siangtho sunga a kia teng i khin i gente, upna nih le thum a omte lakah, pawlkhatte in Kha Siangtho in kha pumna, kha pum le mel nei lo hi, ci. A ci lo teng hei, hi mah e, nei lo mah hi, a ci teng kithutuak in a mun khat ah biakpiakna nei hi lo. Kha Siangtho in mihing bangin pum nei, mel nei hi, a ci teng hi a kikhawm hi a taktak a. A piang. Beisa la election a masate ah Kha Siangtho thu a genna, Kha Siangtho pen dah hi a manna pumpi nei hi, lungsim nei hi ci. Lungdam mahmah ei. Tuate ei ve a taktak a, tua bang a um teng hiah a tukhawm hi ve a taktak maw. Vantung i tun ding i tun loh ding bel mihingte thei hi kei e. A hiang, Lai Siangtho sung bang lianin hih takah kizui hi a ci i ve en. Hih tak lian sim loh Lai Siangtho bang liana a zui kha om lo hi a ci a, nop ta kei leh tawm ta leng a kipai zel ai ve. Tua pen i upna kibang, Kha Siangtho pum nei hi ci i ve. Kha Siangtho pen Mate sungah a lian 1 a neu 20 bangah Topa Jesu in Kha Siangtho pen Pasian na ci leng ve. En le hang tun, nang ngaihsun aw, limtakin no zong na na ngai hun la. En le hang Kha Siangtho sep bang teng e huai i tel dan. Kha Siangtho in bang sem. Lai Siangtho in bang ci gen ai. Mawhna, mawh ci, mawh ci, mawh ci, ong ci, ong hilh, kisik aw, khial ci, mawhna ong hilh a cina. Mate, a dang e Kha Siangtho hilh, Kha Siangtho sep bang hiam? Midangten bang ci uh hiam? In, hiah Kha Siangtho tawh kisai in ah En, i upna koici up i hiam mate. Kha Siangtho Topa Jesu in bang ci a, kei pai khia leng Kha Siangtho hong sawl ding ka hi. Tua in na khempeuh hong hilh ding hi. Ci teh Topa Jesu in amah ciahto dingin Kha Siangtho hong sawl ding. Kha Siangtho Pentecost a Kha Siangtho a buak le Jesu om lai-a te a kilamdanna bang hi i ci a guai. Ci ni, nungzuite hun lai-a Topa Jesu a zuihzuih lai, a lupkhawm, a kithuah laite a nungzuite le tu laitaka ei koi hampha na kisa zo a. Nungzuite Topa Jesu a om loh teh ngau na bing zel hi lo hiam mate. Pasian zong, bangci dia, i telsiam ding a Lai Siangtho sungah a koih dan. Amah Topa Jesu tawh a om khawm laitaka a om teh, Topa. A om loh teh, ei ngai bing dia. Tangah Israel-te hun ah teh kibang ngai. Kha Siangtho e, thukham 10 singkuang a om teh, Pasian om e. A om loh teh, phawk nawn lo ahi ve. Ahi hang tu hun e le huai. Tu hun in ah thukham 10 singkuang zong om se lo. Jesu zong a mi pumpi a hi lai-a, haw lai-a om lo. Ahi hang bangci i lungtang Jeremiah sungah a lungtang satak tungah ka thu kuang ding hi ci ta hi. Tua pen Paul in Hebrew sungah hong gen ding mah. I lungtang satak tungah a thu hong guan leh tua a guan mate a kilamdanna i gen thei dia, a kilamdanna khat na phawk om na ngai. Om lo maw? A lungtang satak tungah a guan mai a muh le bek, a om lo kei leh phawk nawn lo mate. Ahi hangin tu hun Kha Siangtho hong zusak ding ka hi, Kha Siangtho hong pia ding ka hi, hong cih teh i hilh a kul hiam? A va khe leng no le no na ngaihsun hen. I hih kha Pasian deih kei maw kan kisuang giauguau a tam lel na. Mate. I sep kong hang hoih lo hi cih napi in i nekte zong hoih, hong pia ding hoih lo sam a, ahi hang. Tua theihtheihna pen a taktak a Kha Siangtho in a sep ahi. Kha Siangtho in i conscience pan bek a, deihtelna pan bek a hong hopih ahi. Tua ciangin dawimangpa in zong a suksiat nop pen i conscience ahi ve. Tu laitak bang tua nipute bang ia i hon cia a ci seuseu teng khempeuh pen na dawn uh teh na tal uh sapah lilel masa penpen ding le a dang sang i gil sung masa sang zong hi tengah hi bibia dan zu khawng a nekte zong hi tek pana susia masa pai. Hiah i frontal lobe ci-in siavuante na gen hi i tal a pen i nek khat sukha penpen ahi ve. Tua ciangin dawimangpa in tua su-in khangno teng khempeuh tua a dawnsak khit nak leh thu a kigen hang, kin lo, tel lo, khentel thei lo, dip ko thei lo. A hih natna tawh kibang. Hi takah ka thongsi kisun dingin ka khut mi khat in sat sat ding, at at ding tawh pen thongsi ahi, thongsi tawh kibang. In thongsi sun kei leng ngau a, ngau a, ngau a. Tua mana hi takah i thongsi a kisun teng khempeuh a telsiam lo. Gupna kitel sinsen ding cih tawh kisai en dih aw le. Naupang teng tute, teng pa nang ngai sia le la. Assurance of salvation tawh kisai en si. Assurance of salvation pen midangte in ci leuleu pen na, gupna kitel lian, kitel siset. A gupna nang kitel siset ding hi mah e. A hang bang gupna, en gupna ci pong in. Justification maw, sanctification maw, glorification. Koi Israel mite Egypt gam pan kihonkhia. A honkhiat in Gupna tel sisat uh e. Santipi kan in gupna tel sisat uh e. Khanang gam luna in a tu long a pai ve. En tua pen tua mana hi assurance of salvation na thupi ai ve. In a hang mihing ngaihsut i muk tawh mi khempeuh tel thei dingin kigen zo lo, kigen siam lo ci ni. Kha Siangtho in hong huh lai. Gentehna assurance of salvation pen midangte updana en um lo. Gupna kitel sisat in meh a ci sawh dingin a ciam kei leng kitel lo, i ciapte kitel hi hong cihte dana. Kei bang tua bana a gupna pen kitel mah inteh, a bang gupna pen justification maw, sanctification maw, glorification. Ei a phingcil mahmah na cina ua hampha mahmah i ve. Gupna hi mah. Egypt gam pan a paikhiate gupna hi mah. Israel mite san gam pan a om na zong gupna hotkhiatna mah hi mah. In Khanan gam tung nai lo nang le kei vantung Khanan gam zuan dingte i ve. Tua ahih manin hih gupna kitel sinsian assurance of salvation nang koi ci koih maw, en koi ci koih, midangte en koi ci koih, tua pen midangte koih le Seven Day te i koih kikim lo. In kibang lo. Tua mana a upna kibang teng a kikaikhawm ahi ve. Tua khat maw. In everlasting gospel e. Hi tengah tawmcik khat ka bel a. Hi assurance of salvation cih pen ei pawlten tua i san dan le tua i lesson na gen dan pen kitel mel lo. Bang hang tua dan kiom den in. Ai hang i lesson man bang ci hiam cih leh tu laitak a i dinmun a assurance of salvation pen thupi mahmah, i kitel i thupi mahmah pen. Hang hiam cih leh tua hang, tuate in a haksatnate nuak zo tan zo sak bek hi ci. Tua khit teh kei i muhna ci mai ni, ken kei i tel dan le kei i muh dan pen. Tua bang mun a nei ni le fang khat e, Topa Pasian tawh Jesu in a amau a gualzote tung ka piak ding, tua khit ciangin a kisia sim mana pen ding, tua khit ciangin amau in a khat ding biakna ding. Hih tawh kisai in a Pasian tawh kizom a, Pasian tawh kiho taktakte in a Jesu a pepa in a lak leh thei hi. Tua khit ciang tua a theite mah pen bel tua hamphatna pan a pusuah loh nadingin a lau pen in kin pen nei pah in a tua a lampi pan a pial loh nadingin a kidawm den. Lungdam mahmah ei, i hun zong cing bia nei teh, a mong tun kei kha leng naupangte hong ging ta ei teh, lungdam mahmah ei, ei mong. Hih lai-ah en le hang, a beina dingah maw, everlasting gospel, a tawntung lungdamna thu i cih bang Topa Jesu hong suahna, Topa Jesu hong sihna, Topa Jesu van a kahna, Topa Jesu siampi a sepna, hong kumkik nading teng khempeuh, everlasting gospel. A tangthu ah, tua i sin khempeuh in a, naupangte hong dawng ta in. Hiah i lesson bukpi ah Topa Jesu thu, Pa Pasian i cih laitakin Jesu thu gen. Tapa Pasian, Kha Siangtho Pasian. Assurance of salvation, Jesu hang ahi. Everlasting gospel, again, Jesu. Mangmuhna a lian 19, 6 pan 9, en la. Gupkhiatna ngah nading te, Topa Jesu. I Lai Siangtho bukpi a gen, Topa Jesu. I gen ding pen gupna thu bek, Topa Jesu hong kum nading, Topa Jesu hong sihna, hong hinkikna, nuntak tawntungna i ngah theihna, Jesu hang bek, lungdam mahmah e. Pa Piang, nang, nang khat, nang nei. Pute ka lungsim sung pen nangmah in a tuna munah nang zatsak man tawh ka lungsim sung kong ngen, kong ngen kia ko ka lungsim.